Birbirinden ilgi çekici mobilyalar İstanbul'daki fuarda görücüye çıktı. Üreticiler konforundan ödün vermek istemeyenleri de unutmadı. Arkadaşlarımız Canan Marengöz ve Nazmican Tanrıöver de bu fuardaydı. İşte izlenimler. Senenin modası ahşap mı peki? Kesinlikle ahşap ve gri tonu direkt. Mobilyada yazı kışı olmaz. Mobilya her mevsim değişilecek bir üründür. Mobilyada trendler değişiyor, tabular yıkılıyor. Artık mobilyalarını değiştirmek isteyenler yazı beklemiyor. Kışın daha çok iyi kampanyalar oluyor. Bohem, avantgard, minimal, spor ve daha nicesi. Hepsinin ayrı bir alıcısı, ayrı bir seveni var. Her tüketiciye uygun mobilyalar var. Mobilyalarını değiştirmek için yazı bekleyenler, televizyonlarınızın sesini biraz daha açın. Çünkü Uluslararası Mobilya Fuarı A'dan Z'ye tüm mobilyaları tek çatı altında topladı. Kış trendleri görücüye çıktı. Modern ve Suntelem'den üretilmiş daha uygun fiyatlı ürünler daha da rağbet görüyor. 2022 yılında en çok tercih edilen kumaş da yine aynı şekilde Teddy diye bahsettiğimiz. Bize dokunduğumuzda havlu gibi bir hissiyatı. Kesinlikle. Üstelik fuarda rahatına düşkünler de Çok rahattır bunlar. Oturumu çok Bu güzel. rahatlığı bir test edelim hemen. Tam olarak aradığım koltuk bu diyebilirim ben kendi açımdan. şıklığından ödün vermeyenler de unutulmadı. Salonlarda kullanıyoruz bunu. Ahşap, metal hepsi birlikte Kenarlarında bir de yılan derisi Tabii, detayı görüyorum. Tabii. İşte moda gibi, yani nasıl kıyafette her sene moda değişiyor. Artık mobilyada 6 ayda bir koleksiyon yenilemeye başladık. Modern, minimal, bohem derken işte fuarın en gözdesi de bu baştan aşağı pembelerden oluşan takım oldu. Yanından her geçen dönüp bir daha baktı. Bluetooth'la kontrol edilebilen elektrikli şömineler de bu sene oldukça ilgi görüyor. Fuarda alışılmışın dışında bir şömine görüyorum. Bu elektronik şömine bacaya da, kömüre de, ağaç yakımına da ihtiyacımız olmuyor. Normal şömineler gibi ısıtma özelliği de var. Isıtma özelliği de var tabii ki. Siyanar Expo'da açılan fuar 30 Ocağı kadar ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.